kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Çok yakınlarda birlikte yine söğüt motifli bir hırka örmüştük. O hırkayı yaparken o videonun içinde motifin yapımı da vardı. En son güncellediğim tekniklerle örüm şekli. Şimdi önümüzde öreceğimiz değişik modellerde söğüt motifli hırkalarımız olacak. Bundan ötürü söğüt motifini ayrı bir videoda sizler için hazırlamak istedim ki siz motifleri bu videonun içinden örüp diğer videoların içinde arayarak zorlanmayın. Burada hemen örün. Dilediğiniz modele bu motifi uygulayın istedim. Böylelikle aslında size sıradaki hırkamızın renginin de ipucunu vermiş oldum. Gazal cins ile örüyoruz. Sevgili sahibesiyle bu rengi çok sevdik. Beraberce seçtik. 1145 numarasını gazal cinsin kullanıyoruz. Bu iple kullandığım tığ numaram ise 3,5 milim. Siz de ipinize, elinize göre tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Öyleyse beraberce motifin yapımına geçelim. Yapımına başlamadan önce size bir de motifimin ölçüsünü vermek istiyorum. Motifim benim 14 santim oldu. Dediğim gibi gazal cinsle kullandığım 3,5 milimden ötürü motifim gayet büyük düştü. Ben de dökümlü salaş bir hırka öreceğim için benim için ideal ölçü oldu. Bir de bunun üstünde tabii minik bir birleşme sıram olacak. Yani 15 santime kadar falan ulaştıracağım motifi de bu da benim için ideal ölçü olmuş olacak. Bunu da söylemek isterim size. Daha küçük bir tığla ve farklı bir iple muhtemelen sizin motifiniz 12,5-13 santim civarı düşebilir. Daha da küçük düşebilir. Bunu burada belirtmek isterim. Hemen yukarı kaydırarak sihirli halka içine motifimi çalışarak başlıyorum. Ben parmağıma bir kez doluyorum ama siz dilerseniz 2 kez dolayarak da sağlamlaştırabilirsiniz. Tığımı içinden geçirdikten sonra ilmeğimi çıkartıyorum. Bir kez kilitledikten sonra da yükselip etrafında döndürüyorum ve ilk çakma trabzanımı örüyorum. Bu benim ilk bacağım olmuş oldu. Bununla birlikte sihirli halkamın içinde toplamda 16 tane trabzanım olacak. Yani ben şimdi halkamın içine 15 adet ikili trabzanımı öreceğim. Şöyle biraz ipi çekerek dairemi küçülttüm. Trabzanlarımı bu şekilde 16 adete tamamlayıp geliyorum. 16.'yı da ördükten sonra burada ilk örmüş olduğum trabzanın tepesine batıp, daha doğrusu trabzanın tepesine batıyorum. Aynı zamanda şu arkadaki ipi de tığımın üstüne alıyorum. Şimdi ipi kaydırarak çıkartıp ilmeğimin içinden de kaydırarak çıkıyorum ve bir kere kilitledikten, zincir çektikten sonra yükselip hemen yalancı trabzanımı örüyorum ve bir zincir çekiyorum. Bu burada dursun. İlk olarak bu ipimi ilmeklerin arasına yedirerek güzelce gizleyeceğim. Bunun için ince bir tığ kullanıyorum. İpi gizlerken ilk olarak ilmeklerin içinden böyle bir iki tur çekerek üstten gizliyorum. Bu şekilde gizlediğinizde, ipi uzun bıraktığınızda sihirli halkanızın çözülmesine, açılmasına imkan yoktur. Bunu belirtmek isterim. Şimdi bakın. Bunu bir tur daha şöyle arkaya alayım. Arkaya aldıktan sonra da şurada ince ilmeklerin içinden de sadece üstten alıyorum. Daha sonra da burada görmüş olduğumuz trabzanların dibinden şöyle geçirip burada da yine trabzanların dibinden
Şöyle geçirdikten sonra çekiştirerek iyicene yerine oturtuyorum ve ipi tamamıyla gizlemiş oldum. Burada yükselmiştik, bir de zincir çekmiştik biliyorsunuz. Altta gördüğümüz her bir trabzanın tepesine gelip bir ikili trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Altta gördüğüm trabzana geliyorum. Bir ikili trabzan örüyorum. Bir zincir. Alttaki trabzanın üstüne bir ikili trabzan. Bir zincir. Bu şekilde ikinci sıramı tamamlayacağım. Arada hep bir zincirle alttaki trabzanların tepesine bir ikili trabzan mantığı ile. Son trabzanı da ördüğümde bacakları sayıp kontrol ediyorum. 16 tane olduğundan emin olduktan sonra bir zincirimi çekip burada ilk örmüş olduğum trabzanın tepesine batıyorum. İçinden ilmeğimi çıkartıp ilmeğimin içinden de ilmeği çıkartıyorum ve şöyle minik bir yan boşluğa kaydırmayla geliyorum. Şimdi burada bir zincirle oluşturduğumuz her bir boşluğun içine 3 tane ikili trabzan öreceğiz. İlkini yalancı trabzan olarak başlayıp aynı boşluğun içine 2 tane daha ikili trabzanımı örüyorum. Sonra diğer bütün boşlukların içine 3 tane ikili trabzanımı örüp 3. sıramı da tamamlıyorum. Burada son trabzanımı da ördüm ve burada ilk örmüş olduğum trabzanın tepesine batıp içinden ilmeğimi çıkartıyorum ve bulunduğum noktaya ilmeği çıkarttıktan sonra ikisini beraber örerek yani bir sık iğne örüyorum. Daha sonra zincirlerle çalışacağım yerdeyiz tam olarak. Sırasıyla 5 zincir, 2 zincir, 3 zincir, 2 zincir, 5 zincir mantığıyla motifimizi kare formunu vermeye başlayacağız. Ve ben her zinciri çektikten sonra mesela 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen bir sonraki grubun ilk trabzanına yani her üçlü grubun ilk trabzanına batarak devam edeceğim. Bu trik önemli. Bunu takip ederseniz, bu sistemi oturtursanız motifiniz gayet güzel ilerler. Bakın. Bu kafese ördüğüm üçlünün ilk trabzanı. Daha sonra bu kafese ördüğüm ilk üçlünün ilk trabzanı. Batacağım hep onların tepeleri olacak. Mesela şimdi 5 zincirimi çekmiştim. Buradaki üçlünün ilk trabzanına geliyorum. Bir sık iğnemi örüyorum. 2 zincir çekiyorum. Yine buradaki grubun ilkine geliyorum. Sık iğnemi örüyorum. 3 zincirde sıra. 3 zincirimi çekiyorum. Hemen buradaki trabzanın tepesine gelip bir sık iğnemi örüyorum. Tekrardan 2 zincirde sıra ve buradaki trabzanın tepesine geliyorum. Ve 5 zincirde sıra. Yine aynı şekilde bu grubun tepesi. Şöyle ilerliyorum bakın. 5, 2, 3, 2, 5. Bu mantıkla devam ediyorum. Sırada o zaman ne var? 2 ve bu trabzan. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Yine burası. Hemen buluyorum yeri. Yerini bulmak benim için bu mantığı oturttuktan sonra çok kolay. Aynı şekilde başladığım noktaya kadar devam edeyim. Son zincirimizi çekeceğim şimdi. Yani 2 zincirde sıra. Burada biliyorsunuz 5 ile başlamıştık. Ona başladığım sık iğnenin içine batıp kaydırmayla oraya geliyorum. Daha sonra
Burada ilk örmüş olduğum 5 zincirin içine de batıp, şimdi bakın, 1 2 zincir çekip kaydırmayla onun da ortasına geldim. Şimdi bu benim için önemli. Neden? Motifimin düzgün ilerlemesi için, zincir çekmeden ilerlemek için, yerimin belli olmasını istemiyorum. Bunun üstüne zaten dönüşte öreceğim ve burası hiçbir şekilde belli olmayacak. Bakın, tekrar göstereyim size. Bu şekilde yaptığınızda gerçekten çok güzel ilerliyor. Sık iğnenin içine kaydırarak gelmiştim zaten. 5 zincirli boşluğun içine de yine 2 kere kaydırarak geldim. Ve bu boşluğun içine hemen batıp yine şöyle bir kaydırıyorum. Bu defaki benim sık iğnem gibi düşünün. Onun üstüne bir zincir çekip yükseldim ve arkasından dolandırıp çıkarttım. Bir bacak ördüm. Hemen yanına bir ikili bacak daha. Buradaki bacak sayısı 5 olacak. Dönüşte de zaten diğer yarısını örmüş olacağım. Bakın, 5 tane trabzanımı bu şekilde örmüş oldum. Sonra hemen bulunduğum bu noktanın içine batıp ikili zincirli oluşturduğum boşluk vardı ya, sık iğne örüyorum. Daha sonra tığın üstüne ipimi alıp 3 zincirli oluşturduğum boşluğun içine ise 7 tane ikili trabzanımı örüyorum. Altı, 7. Hemen yanındaki boşluğun içine batıp bir sık iğne örüyorum ve 5 zincirli oluşturduğum yerdeyim. Oraya da 5 tane ilk olarak ikili trabzanımı örüyorum. Böyle. Sonra arada 2 zincirim var. Hemen onun yanına da 5 tane ikili trabzanımı yine örüyorum. Aynı boşluğun içine. Köşe olduğu için burası ne yaptık? 5 tane ikili trabzan, 2 zincir, 5 tane ikili trabzan. Hemen 2 zincirli olan kısma bir sık iğne, 3 zincirli olan kısma ise 7 tane ikili trabzanımı örüyorum. Altı ve 7. Hemen yanındaki ikili kısma bir sık iğne ve 5 zincirli kısma geldiğimizde yine 5 tane ikili trabzan, 2 zincir, yine aynı 5 zincirin olduğu boşluğa 5 tane ikili trabzan mantığına başladığım noktaya kadar geleyim. Bir yukarı çıkışı da birlikte yapalım. Şimdi burada 5 tane ikili trabzan örerek başladığım boşluk vardı. Bir de kaydırma yapmıştık biliyorsunuz. Ortasına gelmiştik 5 zincirin. Şimdi oraya geldiğimde de bu kaydırma yaptığım yerin üstüne ben diğer 5'li ikili trabzanlardan oluşan grubumu örüyorum. 3 4 5 sonuncu da oldu bu. Şimdi şurayı da şöyle düzelteyim. Buraya da bir zincir çekip hemen burada ilk örmüş olduğum trabzanın tepesine batıp içinden ilmeğimi çıkartıp bu ilmekten çıkartmadan bir sık iğne örüyorum. Bakın şurada da istediğim boşluğu oluşturmuş oldum. Şimdi sırada artık yine yuvaları oluşturmak var. Yani bakın şu uzun bacakların olduğu yuvaları oluşturacağım. Bunun için de yine zincirler çekerek devam ediyorum.
Buradan gelirken ilk çektiğim zinciri sayım 1, 2, 3, 4. Tığımın üstüne ipimi alıyorum ve şu sık iğne yaparak geçtiğimiz yere batıp bir ikili trabzan örüyorum. Daha sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Burada 7 trabzanla ördüğüm yerin 1, 2, 3, 4. trabzanını bulup tepesine bir sık iğne örüyorum. Yeniden 3 tane zincirimi çekiyorum. Tığın üstüne ipimi alıyorum ve yine bu sık iğneli olan kısma batıp ikili trabzanımı örüyorum. Sonrasında 4 zincir çekiyorum. Yani nasıl başladık? 4, 3, 3, yeniden 4 zincir ve burada köşenin boşluğuna batıp bir sık iğne örüyorum. Aynı köşenin içine 3 tane zincir çekip yeniden batıp bir sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4. Tığın üstüne ipini al. Hemen burada sık iğneli yere bir ikili trabzan. 1, 2, 3 zincir çek. 1, 2, 3, 4'ün tepesine gel. Bir sık iğne. 1, 2, 3 zincir çek. Tığın üstüne ipimi aldım. Hemen sık iğneli yere bir ikili trabzanımı ördüm. Tekrardan 4 zincir çektiğim yerdeyim. Köşenin içine batıp bir sık iğne örüyorum ve yeniden 3 zincirimi çekip yine köşenin boşluğuna bir sık iğne örüyorum. İşte bu şekilde başladığım noktaya kadar ilerleyeceğim. Ve artık bu kısma geldiğimde, sona geldiğimde önemli bir atraksiyonumuz var. Buradaki tam olarak şu kısımdaki motifimizin düzgün geçişini şöyle hemen göstermek istiyorum. Biraz kadrajı da yakınlaştırayım. Şuradaki düzgün geçişi birlikte nasıl yaptığımı göreceğiz. Hemen burada biliyorsunuz kaydırma yöntemiyle geldiğim yere ördüğüm beşli grup vardı. Onunla bu beşli grubun arasına batıp bir sık iğnemi örüyorum. Daha sonra bir zincir çekiyorum ve tığımın üstüne ipimi alıp aynı boşluğun içine batıp bir ikili trabzan örüyorum. İşte burası benim en önemli detaylarımdan biri. Şimdi tekrar birlikte yapalım istedim onun için. Sökelim. Buraya geldim, artık sondayım, başladığım noktadayım yani. Bu iki beşlinin arasına gelip bir sık iğne ördüm. Daha sonra bir zincir çektim ve tığın üstüne ipimi alıp aynı boşluğun içine batıp bir ikili trabzan ördüm. Şimdi bu ne ola ki Damla dediğinizde bu bizim buralarda oluşturduğumuz bakın üçlü gruplarımızı devamını yaparken gayet düzgün geçişli üçlü grubumuz bu oluyor ve tam da bulunmak istediğim noktaya gelmiş oluyorum aslında. Bu kısmı da böylece tamamladıktan sonra artık son sıraya geçiyoruz. Son sırada ise burada minik köşede 3 zincirli oluşturduğumuz yere köşe yapmaya devam edeceğiz. 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan. Sonra buradaki sırasıyla boşluklarımızın içine ise 5 trabzan, 4 trabzan, yani 5 4 4 5. Buradaki ilerleme şeklimiz. Daha sonra köşeye geldiğimizde 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, 2 tane ikili trabzan mantığı. Şimdi burada bir üste çıkarken yine düzgün bir şekilde devam ediyoruz. Çünkü neden? Çok burayı tam istediğim şekilde tamamladım ve istediğim noktadayım. Aynı yere batıyorum. Bir sık iğne örüyorum. Daha sonra yükselip etrafında döndürüyorum. Arkasından geçirip bir yalancı trabzan örüyorum. Ve hemen yanına bir tane ikili trabzanımı örüyorum. Yani ben buradaki köşenin içindeki
şu ikili grubu, dönüşte de bu ikili grubu öreceğim. Bu ikili grubu örerek başlamış oldum. Ne demiştik sırasıyla? 5, 4, 4, 5 trabzan. Sırada 5 var. Ve yan yana şimdi boşluklara 4'er trabzanımı öreceğim. 4 buraya, hemen 4 de yanındakine. Bakın bu boşluğun içine de diğer dörtlü grubumu örüyorum. 1, 2, 3, 4. Sonra tekrardan bu boşluğa geliyorum. 5 tane ikili trabzanımı daha örüyorum. Sonra bu köşede 3 zincirle oluşturduğumuz kısımdayız. İlk olarak 2 tane ikili trabzan örüyorum. Arada 2 zincirim var. Aynı boşluğun içine batıp 2 tane daha ikili trabzanımı ördükten sonra yine sırasıyla 5 tane ikili trabzan, 4 tane ikili trabzan buraya, 4 tane ikili trabzan hemen yanına, ve 5 tane ikili trabzan da buraya öreceğim. Sırasıyla dediğim gibi hep takip edersek hiçbir trabzan sayılarında hata, karışıklık yaşamayız. 3, 4 ve 5. Yeniden köşedeyim. Önce 2 tane ikili trabzan, sonra 2 tane zincir, aynı boşluğun içine 2 tane ikili trabzan daha. Şimdi burada şöyle bir köşeyi gösterdiğimde çok daha net gözükecek, bakın. İşte bu şekilde de diğer iki kenarı da tamamlayıp başladığım noktaya geleyim. Son beşli grubumu da ördükten sonra başladığım köşe boşluğuna geldim. Bu köşenin içine 2 tane ikili trabzanımızı örmüştük. Dönüşte de 2 tane ikili trabzanımızı örüyoruz. 2 zincir çekiyoruz ve ilk örmüş olduğum yalancı trabzanın tepesine batıp kaydırarak ilmeğimin içinden de ipi geçiriyorum. Bir zincir çekip kilitledikten sonra ilk motifimi tamamlamış oldum böylelikle. Şimdi ben yeni yapacağım modeldeki hırkamda bu şekilde biriktirip birleştirmeye geçeceğim. Farklı bir teknik kullanacağım. O şekilde karar verdik çünkü siz klasik etrafını trabzanla geçip iğne arda sık iğne kaydırma yöntemiyle birleştirecekseniz üstüne bir sıra sık iğne geçmeniz gerekiyor. Bir sıra trabzan sırası geçmeniz gerekiyor. Bunu belirtmek isterim. Ya da siz de böyle motiflerinizi bu aşamada biriktirin. Beraberce yeni teknikle hırkamızı birleştirelim. Umarım sizin için anlaşılır bir video olmuştur. Hoşunuza gitmiştir. Benim için çok kıymetli olan beğeninizi esirgemezseniz, şöyle bir beğen tuşuna basmayı unutmazsanız mutlu edersiniz. Yani her zamanki gibi sizden bir kalbinizi istiyorum. Buraya kadar izleyen herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.